Karya agung ring Pura Dang Kahyangan Dalem Gandamayu, Desa Tangkas, Kabupaten Klungkung, kakawitin antuk ngamargiang panyucian sarana upakara. Upacara panyucian kamargiang ring Pura Dang Kahyangan Dalem Gandamayu, nemonin rahina purnama kapat, Redite Umanis wuku Menail sane sampun lintang. Pura Dang Kahyangan Dalem Gandamayu puniki kawangun olih Ida Dang Hyang Dwijendra, kasarengin para okanipun. Katerkayang pura inucap kawangun daweg warsa Saka 1398 utawi 1476 Masehi. Pura puniki nanganin katebinin blabar lahar dingin saking erupsi Gunung Agung daweg tanggal 23 Oktober 1963, sane ngaonang wangunan palinggih utama, taler wantah wangunan apit lawang sane nenten kakeniang. Raris pura kawangun malih duk warsa 1976, taler sida kapuputang ring warsa 1982. Sasampun 37 warsa, kamargiang malih karya agung ring Pura Dang Kahyangan Dalem Gandamayu. Manggala prawartaka karya Ida Bagus Oka Gunastawa nlatarang, pamargin karya agung mamungkah tawur gento, mupuk pedagingan, mapadudusan agung, miwah ngenteg linggih ring Pura Dang Kahyangan Dalem Gandamayu, Desa Tangkas Klungkung, kamargiang nemoning rahina purnama kapat. Kakawitin antuk ngamargiang upacara ngawit nyuci, nuasin makarya sanganan catur, nuasin makarya sanganan suci, negtegang beras miwah melaspas tetaring. Upacara puniki kapuput olih tigang diri sulinggih inggih punika, Ida Pedanda Istri Mayun, Ida Pedanda Istri Alit Patni, miwah Ida Pedanda Istri Anom. Indik prabea ring sarana upakara sane kanggen ring pamargin karya agung puniki, inggih punika saking urunan para pangempon miwah dana punia saking krama. Kadasarin antuk rasa sagilik saguluk saha manah suci ning nirmala saking para krama pangempon miwah para pangayah, sida ngaryanin samian sarana upakara puniki. Persiapan acara menuju puncak karya nanti, yang merupakan hari purnama, merupakan hari baik yang telah disetujui dan sepakati untuk melaksanakan penyucian, baik itu pemelaspasan dari seluruh sarana prasarana upakara yang akan digunakan, maupun juga berbagai kebutuhan bahan-bahan upakara seperti beras, kemudian seperti juga bija-bija dan lain sebagainya yang kelengkapan dan kebutuhannya sangat banyak. Pada hari ini disucikan untuk kemudian dimulai rangkaian membuat sajen atau mungkin jajan atau suci yang nanti merupakan sarana utama daripada proses upakara ini. Nah, ini akan kemudian terus berlanjut tiap hari dari keluarga besar, semeton, pengiring dan sebagainya melakukan kegiatan ngaturang ayah untuk membuat sarana upakara yang dilaksanakan di tempat pesucian ini, untuk kemudian nanti bersama-sama dengan alat-alat upakara yang lainnya yang juga dibuat, tersebar di seluruh kabupaten kota seluruh Bali, nanti akan bersama-sama merupakan salah satu sarana dan saji upakara untuk puncak karya nanti pada tanggal 31 Desember 2019. Sasampun panyucian sarana upakara karya agung ring Pura Dang Kahyangan Dalem Gandamayu, Desa Tangkas, Klungkung, raris kalanturang antuk ngamargiang upacara mamineh empehan miwah makarya Bogala Bogasari ring rahina Wraspati Umanis Ugu tanggal 7 November 2019. Mapapada tawur miwah memem banten tawur, pacang kamargiang ring rahina Sukra Wage Landep tanggal 20 Desember 2019. Selanturnyane upacara tawur gento, caru manca sanak alit, mupuk pedagingan miwah pangingkuban karya kamargiang nemoning rahina Sukra Umanis Ukir, tanggal 27 Desember 2019. Upacara mapapada wewalungan ring rahina Soma Wage Kulantir, tanggal 30 Desember 2019. Taler puncak karya pacang kamargiang ring rahina Anggara Kliwon Kulantir. Tim Liputan Bali TV.